Ал Македония мен Грекия шекарасында дуал салынатын болады. Бұл Македония ұлттық қауіпсіздік кеңесінің шешімі бойынша жүзеге аспақ. Билік өкілдері бастау қалағандарды тоқтату үшін қоршау салуды ұйғарған. Алайда бұл екелдің арасындағы қарым-қатынасқа әсер етпеуі тиіс дейді ресми өкілдер. Мыңдаған мигранттар Македония мен Грекия арқылы Хорватия, Сербия және Австрия елдеріне күн сайын өтіп жатыр. Олардың басым бөлігі Македонияның Гевгелия шекарасынан кірген. Енді Париждегі лаңкестік салдарынан бұл елде сақтық шараларын күшейтті. Гевгелия аумағы тексеріспен тазартудан өтіп, дуал орнату үшін дайын болып тұр. I thank my God that I've reached to Macedonia. Македонияға жеткенше мен достарыммен бірге талай жан түршігерлік оқиғалардың куәсі болдым. Францияға аман есен жетем деген үміттемін. Француз елінің террористік шабуыл салдарынан шекарасын жапқанын білемін. Алайда ең әуелі Германиядағы жағдайды көру керек. Содан кейін қайда баратыным белгілі болады.